Nagtiripon ang ginatos sa estudyante ng Sorsogon East Central School as in Maple of Sorsogon Foundation kasarong dakulang mall sa siyudad ng Sorsogon kasugma. Ngani magpartisipa sa pagpapadagos ng Fire Square Roadshow sa Sorsogon City Fire Station. Kompresto inihining 14 istasyon, may informative as interactive booths, digday pigtukduan ng mga estudyante ng basic first aid, cardiopulmonary resuscitation, bandaging, and sprinting. Pighiras mas sa partisipantes ang maniba ibang fire safety tips, firefighting techniques, rappelling, asin kadakol pang iba. Sa rusa nag-enjoy sa aktibidad ang grade 5 student na si Sean Matthew Dato. I learned about fire hydrants, yung parang pag-ano po, ng properly. First one pa lang po tinuro. Depende po kung may emergency lang po. Pigtungkusan man ni Jovi Mapa ni School Disaster Coordinator ka Sorsogon East Central School ang kagayon ng mga siring na aktibidad ng BFP. Sabi niya, mas maray na itutukdo ini sa amay na edad na syertong magagamit sa oras ng emerhensya. Sigun kay Fire Chief Inspector Eric Ramoan, ang Fire Marshal ng Sorsogon City Fire Station, ang Fire Square Roadshow, ang frontline program ng BFP na obhetong magtuon ng awareness sa fire prevention at in response. Parte man ini kang paghahanda ninda sa Fire Prevention Month sa mga sunod na bulan. Katunayan, ini ang ikadawang taon na ginibo ninda ang nasambit na aktibidad. Yung pagkakaisa ng community, ng schools and other line agency at kasama yung Bureau of Fire, sama-sama dapat para tulong-tulong, sama-sama, maging aware lang sa mga insidente, sa mga kung anong pwedeng pagsimula ng sunog. Kailangan namin sila, kailangan namin ng community para ma-establish, ma-attain namin yung decrease ng fire incident dito sa Sorsogon. Lunes ka nagpuon ng roadshow asin madurar sa aga. Para sa mga baratang tutak Bicol, Camille Artiaga.